Chiatna hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma thu hung zilkhawm ding ka hi ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don uh ahi. Ka gitlonau simsenlo lei ngaidam a, gehen meidil a pat ah lei hukdam ta, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia chu ka hi nung ua, khawvel ah ka umna ziak uh, ka hinkhua hi keimau doi dan mai ah mang ding hilo ah, nangma Thagau Thiangtho pui ah hinkhua ka mat uh a poimaw dante haw gen ding ka hiu. Nangma'n ei kithuapi, ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10-na, châng 11 ah kipat in 15 tiang sim i tin uh. Tun tak ah i thupi ding ua ka hung têl chu Thagau Thiangtho in a pui hinkhua ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Thagau Thiangtho in a pui hinkhua ti hi i thupi ding uh ahi. Naupang neu cha chate haw le maw, nang uh hinkhua mat dante haw kha Thagau Thiangtho in a pui a hem, ahiloleh thagau buak in a pui a hem ti kha um thei chu maw. La hin danteu, la toi danteu, la umchanteu haw kha Thagau Thiangtho in a hung pui ahi em, ahiloleh thagau buak, Setan thagau in a hung pui hem ti kha um thei ahi ziak a pha tak cha i ngai ding uh. Zia chu Thagau Thiangtho in ei pui hinkhua i mat thei ding uh kha i tup pen, i doi pen ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10-na, châng 11 ah kipat in 15 tiang hi a ging in vak sim khawm le hin uh ka nuam a, pêk 153-na nuai ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10-na, châng 11 ah kipat in 15, a ging in vak sim khawm i tiu, sim tiu le. Kei belampu pha chu ka hi, belampu pha chun a belamte â dingin a hinna a pia. Belampu tak hilo a, sum thalawte, a belamte neipa hilote vang chun, ngei hung a mu tak leh a nusia vak a, a jamsan ziang sek hi. Zia tak chuleh ngei chun amau haw chu man in, belamte chu a jam chek ta sek ui. Sumlawte chu koikawm ahi ziak un, belamte chu a ngaitua phanuam puau hi. Keima hi belampu pha chu ka hi, ka belamte chu ka hi. Kei âte chunle keima ei hiu hi. Pa chun keima ei het ziakin, ken le Pa chu ka hi. Chuleh belamte â dingin ka hinna ka pia. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta henla. Zia Bible châng hi Lalpa Jesu Khrista kamsuak ahi ti chu genlo le hin u le i he ua. Belampu pha chu i Lalpa Jesu Khrista ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Khawvel chia dan ti le hin chu titi ziang thei intin, hinle khawvel chia dan tilo in tuni tak hun ah hin Khristian khat, piangthak khat ka hi kiti in, kingaitua in, i hinkhuate haw sut to dingin, en to dingin kisa hitin. Khristian khat, piangthak cha khat ka hi kiti ahi vang ah, taksa ah le, thagau lam ah le, mite â ding ah phatchuamna um lo, mite panpina neilo, mite kipâkna hilo, mite â ding ah malsawmna le hi diak lo ah, mani masial tak ah eima â ding bep khual ah hinkhua mang zing i hi khâk ahi chun, suapite, da um ma ma ding. Ka gen nuam puai, hile le gen ding ka hi. Zia gual mi chu la hi chun, Pa kiang ah la kichawldaw vak mai khat nang â dingin phazaw ding ahi. A ziak chu khawvel ah hin bang gual in lawtinna ahiloleh lungoina, kipâkna bukim hawl lechin le mu diak lo ding la hi ziakin, mi â ding ah la kimat thei diak lo a, mi â ding ah phatchuamna, mite â ding ah malsawmna la hilo tho tho ding ahileh, la hawl pen lungoina bukim chu Pa kiang ah um ahi ziakin, Pa kiang la kichawldaw vak mai zawk kha nang â dingin phazaw ding ahi. Maksak i unla, a dik ahi ka gen chu. Khristian khat, piangthak cha khat, Pathian in ei la nailo a khawvel i umna ziak uh chu bang ziak ahi diam i ti leh, mite â ding ah malsawmna, mite â ding ah panpitu, mite â ding kipâkna hi ding ah um i hiu ahi. Zia chu hilo ah mani masial tak ah eima â ding bep ngaitua ah um ton ton i hi tho tho ahileh chu, zia khawvel sâng ahi mun nuam zaw, zia i hawl cheng cheng bukimna mun chu vangam ahi ziakin, zia mun ah la chia mai chu nang â dingin pha zaw tham tham ding ahi, ti i gen masa nuam ahi. Tulai khawvel hi en leu chin nang un le gen ding hen la tin, ken le gen ding ka he. Gendaw theilo khop ah thilmak leh thil danglam a hung tung zung zung zing ta. Naupang neucha cha i ti khenkhatte haw le i ginchâk lo pipi hung gendok uh, mak i sak ding pipi hung gendok uh, mak i sak ding dan dan a hung umdok uh. Zia bep chu hilo, thil dang dang khawvel lian zaw neucha, ei chu khawvel lian zaw i ti tak leh a lian zaw i he zo pua. I kiang i kim bep cha mute leh hete i hi. Zia sung ah chun leh a mak a danglam ding chu a tam ma ma zing ahi. Gendaw theilo khop ah mak a tam ahi. Zia bep chu hilo in ka ngaitua ahileh, Khristian, la Khristian hinkhua thagau in a pui hilo ah, nangma taksa utna lamkai a pui ah la um ah hinkhua la mat ahi chun, Khristian hinkhua mak, Khristian hinkhua danglam, gendaw theilo khop ah mak, mite etton tâk hilo hinkhua mat khâk thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka chun, Khristian khat i hi a, piangthakcha khat i hileh mite etton tâk ding kha a poimaw ma ma zing ahi. Khristian khat i hi ua, piangthak i hi ni ni ua kipat ah khan thagau in a pui hinkhua, i hinkhua kha Thagau Thiangtho in a pui hinkhua i mat ding uh chu a poimaw hi ngal zing ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Thagau in a pui hinkhua hilo chu bang gual hinkhua ahi diam i ti hileh, taksa utnate'n a pui hinkhua, taksa nopna in a pui hinkhua hi mai ding ahi. Tuni'n nang va kingaitua ti, la hinkhua vak nunget mawng mawng ti, la hinkhua chu Thagau Thiangtho in a pui hinkhua ahi na em? Ahiloleh taksa nangma ut dan, nangma doi dan a pui hinkhua mang la hi em? Ti chu eima chiat i kidot ding ahi. Ken nang kha le, nang kha le ti ding hileng, nang un le, nang le lei tina ding um tho ding ahi ziakin, hi chu kiti dai. Ahinla eima chiat ken hitin, Thagau Thiangtho in a pui hinkhua mang i hi na vem? Ahiloleh taksa ut dan dan ah eima lunggel nop dan dan, doi dan dan ah hinkhua mang hi kha vem ti eima chiat i kingaitua ding ahi. Khristian khat i hi a, piangthakcha khat i hi chun, mite â ding ah malsawmna hi a ngai a. Zia mite â ding ah malsawmna hi theina ding ah chun, eima lamkai ah kipiakdawna, sapte'n sacrifice a ti ma, zia eima lamkai kipiakdawna kha a um lo ahi chun mite â ding ah malsawmna, ahiloleh mite â ding ti kha um theilo himhim khawvel ah um hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. La hun a hem, la hâtna a hem, la ngaituana a hem, bang hem khat bêk kha mite â ding ah, ei gam mite'n kat thuak pa a tiu ma, la neilo ahi chun, mite â ding ah malsawmna hi thei pua'n la tin, la Khristian hinkhua le Thagau Thiangtho pui hinkhua hi theilo himhim ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Nangma lam ah la ngaituana maw, la nei la lam maw, la thahatna maw, bang hem khat bêk kha la hun maw, mite â ding ah sacrifice piakdawna, zia kha poimaw ma ma khat ahi. Mite â ding ah bang hem khat bêk piakdaw lo ah chun mite â ding a um theilo ahi. Mihing ahin maw, nangma kipat kha kat thuak pa ti kha a um lo ahi chun mite â ding um theilo mawng mawng ding ahi. Ziak ah chun kingaitua hi ti. Chuleh, thadana kiti himhim hile gitlona ahi. Pathian in mi thada a ko, a matchâk mu ding a um pua. Thugentu khenkhat chun a gen sek ua, Setan in le mi thada chu mang nuam pua'n a, a tiu chu. Mi thada, zia chu thagau in a pui, Thagau Thiangtho in a pui hilo ahi ti nai chu. Naupang a neute le a liante le la thada ve. Thada ma ma zing i hi khâk ahi chun phalo ahi, thada lo ding ahi. Setan ziang in le mi thada chu mangcha nuam lo ding ahi, a ti sek uh ahi. Ziak ah chun, i hinkhua hi, Khristian khat i hi a, piangthakcha khat i hiu ahi chun, i hinkhua hi Thagau Thiangtho in a pui hinkhua poimaw ahi ziakin tuni tâk ah hin Thagau Thiangtho in a pui hinkhua ti thupi mang in Pathian thu tamlo gen ding i hiu a. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10na châng 11 a pat 15 kha i sim ta, a vêl in hung sim ta in ka tin. Zia hin Pathian in eihaw ei hetchian dan, i Lalpa Jesu Khrista'n eihaw ei hetchian dan mu dingin a um a. Bang gual tiang in ei mu chian em? Bang gual tiang in ei he chian em? A min un a ko a, a min un, i min un ei ko thei a. I nung i ma bangma zosia he suak ahi dan zia tak i Bible châng simnau hin ei genpiak ahi. Nang nuam lo lechin le aman a hung he tho tho ahi. Maw, Pathian in ei he ma ma zing ahi. Pa'n Chapa Jesu Khrista a hetchian gual ah chun nang le kei le ei hechian ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Eihaw hi a belamte i hiu a. Kei belampu pha chu ka hi ti kua hem tileh i Lalpa Jesu Khrista ahi. A belam chu kuate ahi em tileh nang leh kei, ei u hi i hiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun ama chun a belamte chu, ka belamte chu ka hi, amau'n le kei ei heu a ti chu nang la he na em? Maw, kha poimaw ma ma zing ahi. Ama i het ah, ama ah chun vengbitna um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista belampu lian ti in le a la kilet a, Chief Shepherd ti in sappau in a la kilet a, belampu ginum dik a um a. Ama belamte i hi ziak ua chun ama vengbitna nuai ah chu um i hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Belam kiti chu maw, a vengtu'n a vengbit lo ahileh lau um ma mai chu. Siberia gam ah khun sial chi khat a um a. Zia chu ka gen masang in, Siberia gam ah khun belam chingte khun a ha ching dan a, a ha veng dan dan uh chu, sial khat a lût khâk ah, a belam hon lak ah a lût khâk ahi chun, belamte chu a leng in a pet lum a, a zaw leh pakhat a kipuak a, taimang sek ahi tiu chu. Khat chu pet lum a, pelup chu kipuak a, taimang hilo ahi chu. Siberia gam ah sial chu lamdang ma ma. Belam zosia chu a pet lum a, hi tak chuleh a pakhat chu a kipuak a, a taimang sek ahi a ti ui chu. Belampute'n a vengbit lo ahi chun, zia gual ah chu belam hinkhua chu danger, lau um ahi ti i mu thei, i he thei ahi. Zia chu ahileh nang leh kei le belampu pha i Lalpa Jesu Khrista ei vengbitna huang sung ah i um khâk lo ahi chun, bit lo ding i hiu ahi ti nai chu. I bit theina ding ua chun i Lalpa Jesu Khrista'n a belam huang ah i um zing uh ngai ahi. I Lalpa Jesu Khrista belam huang ah chu i um zing uh ngai ahi tina ahi. I Lalpa Jesu Khrista chu eihaw ei chingpa ahi dan i mu. Peter thot khatna bung 2 châng 25na chun hitin a kizik a: Belam gual in i vâk mang tau a, tu'hin vang la thagau uh chingpa leh vengpa kiang ah chun la kile kit tau hi, a ti chu. Tak ahi, ei pau ah chun hitichun a kizik ziang ahileh, sap pau khan sim leu chun Chief Shepherd a ti chu. Belampu lak ah a lian pen, hotu pen kiang ah kile kit i hi dan ei gen ahi. Belam gual ah vâk mang, sialte, ngeite an ding ah la um lai i hi zing lai ah chun, i Lalpa Jesu Khrista'n ama kiang lam ah ei kile kitsak a, ama'n ei hung hawlkhawm a, thisan in ei hung hawlkhawm a. Dan ah Sunday School Union ah group khatte'n ginna ziak ah hukdamna chang i hi dan a gennau kha, Jesu Khrista'n ei tatna ginchâkna ziak ah chun belam huang ah chun i lût ua, ama'n ei vengbitte chu i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi lam ah chu i gen zing leh a het bai lam tho ahile le, Thuthunglui hun lai ah pat in vak gen le hin a kichian sese a. Pathian in Israelte a la pui dan hi i ngaitua ahileh, zia hin Pathian in bang gual tiang ei ngaitua ahi em ti a het thei a. Zia bep chu hilo in, Thagau Thiangtho pui hinkhua chu bang gual ahi diam ti chu a het thei sêm in ka ngaitua a. Ziak ah chun tamlo chan zia lam chu le vak gen to nalai leng ka nuam a. Sam number 78na hin hitin a kizik a. Sam number 78na, châng 52 tawh 53 ah chun hitin a kizik a. Ziaphatchun a mite chu belam gual in a puidok a, gamthip ah chun ganhon gual in a pui tai. Bit tak in a pui pek a, bangma a lau pua. Himaleh tuipi chun a mêlmateu a chup mang tai, a ti chu. Tunin Pathian in a chate, Israel chate haw kha belam gual ah a la puidok, gamthip ah le ganhon gual ah a la pui, bit tak a pui pek ahi ti kha i mu a. Zia gual ah chun tunin nang leh kei Khristian piangthak chate haw hi ama puina huang sung ah i umna kua hi chun, a belamte gual ah i umna kua hi chun, bit ding i hiu ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Israelte'n gamthip ah hinkhua a la matnau ah kipat ah hin i zil ding uh a tam a, gendan chuam chuam in le tam veipi i la gen ta. Tuni tâk in le tamlo gen nalai leng ka nuam a, ziak chu Israelte zia gamthip ah umte haw hi bang gual in a kigen em i ti leh, a hinkhua uh hi bangtin a kigen em i ti leh, thagau lam zil lai poimaw ma ma ziang a la um a, zia chun amau hi gamthip ah kikhawmte ti hi a la kizik a. Maksim hitin, Nasepte bung 7na, ka he, Nasepte bung 7na, châng 37 leh 38 ah chun hitin a kizik a. Nasepte bung 7na, châng 37 tawh 38 ah chun, zia Mosi khan Israel chate kiang in, nangmau mite lak ngei ah kipat in Pathian in jawlnei pakhat keima ei tungdaw gual in hung tungdok ding ahi, a la ti'n, Sinai tâng ah ama kihopi Pathian mi tawh gamthip ah kikhawmte lak leh i pu leh pateu lak ah a la um kha ama chu ahi'n, ama chun ei piak sawn dingin thuhingte a la la ta'n, a ti chu. Mosi khan Israel chate kiang ah, nang, keima gual Pathian in jawlnei pakhat hung pedok ding, hung tungdok ding a ti kha i Lalpa Jesu Khrista a la genna hi. Sinai tâng ah ama kihopi Pathian mi tawh gamthip ah kikhawmte a ti kha Israel chate a genna ahi. Gamthip ah kikhawmte a ti gual ah chu ei u le tuni Khristiante kochuam ah kikhawmte i hi a. Sappau ah chun Church in the Wilderness a la kiti. Kochuam kiti chu thuthunglui hun lai ah um lo, gen le kigen kha lo, i Lalpa Jesu Khrista thina pat a thawkit nung ah kochuam hung kiti um pan, a min kigen pan ti in a la kigen sek a. Hilele, thuthunglui hun lai in le kochuam kiti ding chu a la um ahi dan. Israel chate gamthip ah vâkvaite haw hi gamthip ah kikhawmte a ti kha, sappau ah chun Church in the Wilderness a la ti ahi. Kochuamte a ti kha la um ta ahi ti i mu thei ahi. Ziate kipat ah hi zil lai ding, thagau lam zil lai ding tampi tak mai um a, tun tak in tamlo chau ah gen hitin, khatna ding ah chun, pa'n chate a kaibat gual in Pathian in a chate Israelte hi a la kaibat ahi. Zia gual ah chu nang le Pathian in a hung hepi a, pa'n chate a duat gual in, pa'n chate a hepi gual in nang le a hung hepi a, a hung kaibat zing la hi ti la kihetmil lo ding, i kihetmil lo ding ahi. Zia chu thagau in a pui, Thagau Thiangtho in a pui hinkhua matna ahi. Zia lam chu he phalo a, eima ut dan dan, eima doi dan dan, eima effort sapte'n a ti ma, eima hi theina hinkhua mat pen kha Thagau Thiangtho in a pui hinkhua hi theilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pa'n cha hepite a kaihuai gual ah kaihuai ahina chu, Dan Lekhabu pakhatna, Dan Lekhabu bung 1na, Deuteronomy bung 1na, châng 31 ah kipat in 33 tiang hin a la gen a. Chuleh gamthip ah khan Lalpa la Pathian un a hun puihuai dante leh a chiana taphot ua zia mun la hung tun tiang ua min a chate a kaibat gual ua a hun kaibat dante hi la mu ta ngal un. Chuti sapi'n le Lalpa la Pathian uh la taksang zo diak pua a, aman la mau kai in, la giamun ding uh hawldok ding leh la lampiteu kawkmu dingin jan ah meikuang leh sûn ah sûmpi in a hun pui pek a, ti ka hil tâk kha, a ti chu. Pa'n chate a hepi a kaibat gual ah Pathian in a chate Israelte a la kaibat ahi. Zia gual ah chun nang le kei le i kikaibatsak ua, a huang sung, a belam huang sung i taisan lo ding uh poimaw ma ma zing ahi. Zia Pathian in Israel chate gamthip ah kum 40 hial a kaibat, a vâkvêlsak, a etkol lai ah hin bangmacha a tasam lo ahi. Kum 40 sung ah chu puanâk le tel zo ta leh kilawm maw. Kum 40 sung ah chu tawka haw le tel zo ta leh kilawm, kengtaw haw chu le tel zo ta leh kilawm. Gamthip gam ah chu la, gamkeu gam ah chu la, khoi a va chaw di? A leh Pathian in a bangti pui? Pathian in a chate a ngaitua dan, a khawtua dan, a buaisak lo dan, buai theina mun ah le buai lo a koi thei ahi dan a mu thei ahi. Ziak a chun tuni'n ei u le a belam huang sung ah i um u, ama ah i kingak zawna kua hi chun buai lo ding i hiu ahi, ti i mu thei ahi. Taksa gam in le a buai pua, thagau gam in le a buai pua ti ma hi ti maw. Kum 40 sung Pathian in gamthip ah chun a enkol tho ahi. A mêlmateu haw tuipi ah a tum mang haw le a musak ahi. A bang chu i ziang ta leh Israelte'n zia hi i het ding uh poimaw kit kha chu, zia gual tiang ah chu Aigupta pat ah Pathian in Israel chate a hung puidok a, Tuipi San a kânpi a, Tuipi San a kân lai u, amau'n a kân zaw phat u, Mosi in tuipi chung ah khut a han zâk kit a ahileh, tuipi hung kimat kit ah, a mêlmateu zosia tuin chup mang ah, tuipi a thi ahiu kha leh, a mit ngei un le a la mu ahi. Kum 40 sung gamthip gam ah chun le a pui a, kial in le kial ziak a thi a um tau ti a um pua, nîk leh puan neilo in a um tau ti le a um diak pua. Zia gual tiang ah chu Pathian in a kaihuai lai ah chun le Israel chate chun Pathian in amau â ding ah bang bawlpiak ahi em ti a hemil pai pai sek uh ahi. Tuni'n a makna ve ti ki, nang le kingaitua, kei le kingaitua ing ka. Pathian in tuni ei u â ding ei piak mu thei ate, mu theilo ate, khawvel ah i hin theina ding uh ei piakte haw pi hi ngaitua tiam u. En leu chin mun khenkhat ah aquarium a kiti, sanga haw vel, a neu haw, a lian deu deu haw le a vâknau a khu 20 condition vel khu ngai ahi, condition tampi tak ngai ahi. A lum dan, a vot dan, ahiloleh oxygen um dante haw bangma zosia kha condition tampi nei ah kisiam ah hing thei u chu. Zia gual deu ah chu khawvel ah hi mihingte hin theina ding uh, planet umte zosia lak ah zia khawvel bep hi mihingte hin theina um ahi. Zia hi 200 crore lam condition um ahi, a poimaw chu. Zia ding ah chu a poimawte haw chu ei un i kibawl kawm, i hawldo, i lawdo um pua, Pathian in a thawn ei piak ahi. Mu thei le, mu theilo le Pathian in ei piak ahi ti i het u. Pathian i pâk u ahi chun Thagau Thiangtho in a pui hinkhua mangte chu kihi bep ding ahi. Mawk hin hin ziang, khua hung vâk zel, kihing zel, school kaite kai, office kaite kai ti dan deu i ngaitua khâk uh ahi chun Thagau Thiangtho pui hinkhua chu mang kha lo ding i hiu ahi. Israel chate'n Pathian in bang bawlpiak a hem ti a hemil pai pai u, gitlona a bawlsan sek uh ahi ti i mu ahi. A bang chu i ti leh Pathian in a nusia diak pua, kum 40 sung chu a vengbit ahi ti i Bible in ei gen ahi. Dan Lekhabu bung 2-na châng 7-na chun, La thilbawlnau taphot in Lalpa'n mal a hun zawl ma ma a, zia gamthip lian tak la haw then danteu le a he sik sek hi. Zia kum 40 sung ving veng hi Lalpa la Pathian un a hun umpi zing a, bangma tâksap le la nei pua, ti in a ti chu. Bangma tâksap neilo ahiu. Gamthip ah kum 40 vâkvai hilele bangma tasam lo i ti le chu a vâkvai lo tawh kibang. Thi mai chu ngaitua leu chin maw. Eihaw ngai a chu tâksap nei diak lo, gilkial diak lo, dangchâk diak lo, votsa talo diak lo, sasa talo diak lo a um thei hi ziak uh chu tâksap a nei pua ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia chu Pathian etkolna nuai ah um ahi ziak uh ahi. Belampu pha, i Lalpa Jesu Khrista belampu pha ahina huang sung ah umte haw chu tâksap ding neilo in, taksa le thagau le kipâkna tawh hinkhua mang to thei ding i hiu, ahiu ahi ti i mu thei ahi. Sûn ah sûm dingin amau a pui a, jan leh meikuang in a pui sek a. Bang ziak? Gam keu gam, gam thip gam ahi ziakin sûn leh nisa sa talua intin, nisa'n kâng thei ei chu amau chu sa talua zing ahi ziakin. Zia chu a sa thok lona ding un sûmpi in nisa a liasak a, tichun a pui a. Jan phat leh vot talua zing ahi ziakin a vot tâk luat a thi lona ding un ma, a salvâk ding bep hilo in, a vot talua sulum dingin meikuang in jan leh a pui sek ahi. Pathian in Israel chate chu a ngaitua dan, a ngaikhawk dan ahi i het ding uh ka doi chu. Tuni'n nang leh kei le Pathian in kei ei ngaisak ta puai ti um kha khai tiu ti ka lau ahi. Pathian in a chate ngaitua ma ma hi ti i hetmil lo ding ahi. Tu i gen pen chu Pawtdawna Thu bung 40na ah khun a kizik a. Pawtdawna Thu bung 40na châng 36 a pat ah khun i sim ai leh 38 chan a in a zik a. Biakbûk chung zawn ah sûmpi chu lâk to ah hung um phat leh Israelte'n a khualzinnau malam zuan in a kipandok kit sek ui. Ahinla sûmpi chu lâk to ah a um masang sia chu kichawn lo in a um den mai sek ui. Biakbûk chung ah Lalpa sûn ah sûmpi leh jan ah meikuang ah a um zing chu Israel chate zosia'n a khualzin sung siau in a mu zing ui, a ti chu. Sûmpi jan ah meikuang leh sûn ah sûmpi ah a puina chun bang etsak em ti leh Pathian in a umpi zing ahi ti hetna ahi, a ti kit nalai ahi. Ziak ah chun tuni'n nang leh kei le Pathian in hung nusia pua'ng ka ei ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Israel chate'n Tuipi San a hung kân zaw nung ua gamtiam gam a zot lai ua khan, a thadate Thagau Thiangtho kipuisak lo ah, a belam huang ah pat pêt mang gu ham hamte ti tiu i hetthiam ding un. A zawngkhal u, manna a piak lai ah a khop ah ne nuam lo pawl, a thukhel pawl ti tiu a bailam lam dingin maw, a um u. Ziate haw chun gamtiam gam a zot lai ua khan amau kha a chia zo ta pua, Pathian in a pui bang tak khan a chia zo ta pua a. A hatlote kha bang a ti ta ve leh, Amalekte'n a that tau ahi. A mêlmateu Amalekte'n a that tau ahi. Israel chate, Mosi in a puihuai lai ah phatak cha a ti bang bang ah um lo ah, a nêk ding bangteu ne lo ah, a chia ding bang ua chia lote haw, a thukhelte haw chu Amalekte a mêlmateu'n a that tau ahi. Tampi tak mai a that uh ahi. A leh zia chun a bei em i ti leh bei lo. Deuteronomy dan lekhabu kha sim kit leu chin, bung 25 châng 17 kipat ah 19 haw kha sim leu chin, Pathian in phuba chu lâkpiak kit tho tho ahi ti i mu ahi. Tuni'n ei u le, belam huang, i belam huang uh kipat ahi, i pêt mang uh ahi chun, mêlmate'n ei attack ding ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Chau ah basam in um ziang le chin le, hatlo tuntun in um ziang le chin le, a huang sung ah kipawlkhawmna kha la pan zing nâk ahi chun bit ding la hi. Ka chau e, ka hat zo puai la ti a kikhopna nasan la hung pan lo tam ahi chun Setan in hung attack intin hung zo ding ahi. A belam huang ah la um lo ahi chun bit lo ding la hi. Ganhingte a pat in zil lai i mu zia hi. Ei u pau ah bang ahi ka he pua. Animals Planet khu et ahileh a kimu sek a, nu kiti khu maw, bawng gual gual a hon a tate khu, a hon a tat lai siau ah chun a note haw khu leh a bit uh ahi. A no bep hilo, a hon lak ah le khenkhat a va pêt mang chuam um uh ahi chun, sate'n a ne sek uh ahi ti i mu ahi. Tuni'n suapite, nang leh kei â ding ah chun mêlma bei hi diak lo i hiu ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. I thagau lam an uh chu Pathian thu ahi. Korinth khatna bung 10 châng 3 pat châng 4 kha sim leu chin, i Lalpa Jesu Khrista a tui a dawnkhawm thu a gen ahi kha. Zia kha Pathian thu ahi. Tuni'n nang leh kei le mêlma nei i hiu ti kihemil puai tiu. Mêlma neite i hiu, Pathian min a i kipawlkhawmna i pan tam lo u. A groupte haw lak ah pat i pêt mang uh, a chang ah bawl thei i kisak uh, hi thei i kisak uh, hat zo i kisak uh, i pan ham ham guat uh hi chun, Setan in ei a tak intin ei zo tei tei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I mêlmau chu bang gual in a um em ti i Bible in ei gen chu la i hetsau hilo maw? Peter thot khatna bung 5 châng 8 châng 9 khan i heu kha la. Pilvang tak in ching thei un. La mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk ding hawl in a vâk vêl vêl hi. La suapiu khawvel ah umte zosia chung ah zia gual thoknate chu a tung hi ti hin, gingdet tak ah um in ama chu do un, ei ti ahi. Tuni'n pilvang tak ah i um u, chingthei tak ah i um lo ahi chun, i mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk ding hawl in a vâk vêl vêl ahi. A group a la pan lo ahi chun nang chu hung ne zo ding ahi. Taksa chun la khang tul tul mai thei le le, la thagau lam kha gawng til til ziang mai thei ahi. Zia chu um ahi. Ziak ah chun Thagau Thiangtho pui hinkhua chu a poimaw ma ma zing ahi. Eima phatchuamna ding, eima lawkna ding ahi ziak a, biakin kaite haw hita hi, ahiloleh Pathian thu kipawlkhawmnate himhim, simkhawmnate himhim lunglut zo talo, kuan zo talo, chia nuam talo i hi ahi chun, a khangto hilo. Taksa khang leng le thagau lam ah kumtuang â ding ah chu khang lo, a gawng lam ka hi ti kha i kihetdaw ding un ka doi ma ma zing ahi. I gen tâksa gual ah chun, la zawngkhâl mai thei, la basam mai thei, la hâtlo mai thei, hi ziang le le, a group lak ah kha la pan nâk ahi chun, bit ding la hi, bit ding ka hi ti i hetmil lo ding uh ahi. Sam number 22na hi i sim ahileh hitin a kizik a, vak sim ing ka. Sam number 22na châng 21na chun hitin a kizik a. Sam number 22, châng 21. Sakei bak nei kam ah kipat in ei hukdok in, jângsial ki ah kipat in ei hukdok ta'n, a ti chu. Zia hi, suapite, David pauchapna ahi. Sukgenthei a um lai tak ah pauchapna ahi. Zia pauchapna hi nang pauchapna, kei pauchapna hileh le ka nuam ahi. Setan ah kipat in ei vengbit in, ei hukdok in, tina tawh kibang ahi. Thêmtu, ei suzawngkhâl thei, ei subuai theite haw pat in ei vengbit in, thagau lam ah ahi, zia chu taksa lam ah hilo in, thagau lam ah ei suzawngkhâl theite, ei subuai theite haw pat in ei vengbit in, a tina ahi. Zia hi David pauchapna hi, nang pauchapna, kei pauchapna le hileh ka nuam ma ma zing ahi. Pathian in ei venbitna a thupi dan, a ban lam kha i vak sim ahileh, Belampu pha chu Jesu ahi ti i gen ta. Sam number 23na chun châng 4 tiang vak sim leng, Lalpa chu ei chingpa hin tasam pua'ng ka, aman hampa hing dip dep munte ei kualsak sek a, tui kiting dai hi hei munte ah ei pui in, ka hinna ei siamphat piak zing hi. Ama min ziakin lam dik ah ei pui sek hi. Thina lim guam thim pen haw theng ziang maleng le, thil phalo himhim lau pua'ng ka, nang ka kiang in la um ngal a, la khetbûk leh la tiang in lei thamuan hi, a ti sala. Belampu pha ama huang ah i um ahi chun a lungmuan um e, a lungmuan um ma ma hi. Thagau Thiangtho pui hinkhua i mat uh ahi chun a lungmuan um ahi, a thamuan um ahi ti chu gen tam ngailo dingin a mu thei ngal ahi. Belampu chu pastor haw hilo ahi. Belampu chu Jesu Khrista ahi. Bang ziak a zia chu ka ti hem? Peter kiang ah i Lalpa Jesu Khrista'n a thugen kha la he nalai ve. Peter kiang ah, ka belamte vâk in, ka belamte enkol in, ka belamte chawm in, a ti chu la. Ziak ah chun belampu chu i Lalpa Jesu Khrista ahi. Ama belamte chu i hiu, ama â chu i hiu, ama belam huang sung ah i um chu bitna hi ding ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n ei vengbit dan, ama huang sung a umte haw i bit dan uh, Thagau Thiangtho pui a hinkhua mangte haw bit dan, a lungmuan um dan Bible in mun tampi um a, khat le ni sim to nalai tin. Sam number 121na chun hitin a kizik a: Tângte lam ah khin ka mit ka vak te to a, khoi lam ah kipat ei panpi ding a hung tung diam? Lalpa, lei leh van siampa kipat in panpina a hung tung hi. Aman la keng kiliansak pua'n tin, nangma hun vengtu chu, nangma hun vengpa chu imu vuang pua'n a, Israelte vengpa chu imu vuang pua'n tin, imu diak pua'n a. Lalpa chu nangma hun vengpa ahi. Lalpa chu la changlam ah la niliam ahi. Sûn nisa'n hun kâng pua'n tin, jan thip inle, jan thapi inle hun sal diak pua'n a. Lalpa'n thilphalo lak ah kipat in hun veng intin, la hinna vop tup in a. Lalpa'n la pawt leh la lût lam zosia hun veng intin, tu kipat kumtuang tiang in, a ti ahi. Zia chu ahi, Thagau Thiangtho in a pui hinkhua mangte dinmun ding chu zia chu ahi. Zia hi doi ma ma ngal ah, nang Thagau Thiangtho pui hinkhua la kimat lo ahi chun chang theilo ding la hi. Bit nuam ma ma hi ngal ah, lungmuan nuam ma ma hi ngal ah, a hon lak ah pat pêt mang la hi chun bit pua'n la tin lungmuang diak lo ding la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Sam number 48na châng 14na khu sim leu chin, zia i Pathian uh hi khawvel ah i dam sung ua ei puipa ding bep ahi pua, thi nung tiang ah le ei puipa ding ahi, a ti nalai chu. Tuni'n ama zia gual ei puipa ding chu kipuisak hitiu. Thagau Thiangtho pui hinkhua mang hitiu. La hinkhua mat dan, ka hinkhua mat dan en chiat hitiu. Thagau Thiangtho in a pui hinkhua ahi na em, ahi pua em ti hi eima chiat i kingaitua ding ahi. Thuthung Thak in le a gen ahi. Timothy thot nina bung 4 châng 18na chun hitin a kizik a, hung sim nalai ka. Lalpa chun thilphalo ei tote zosia lak ah ei hukdok intin, a van gam chu bit tak in ei tun in a, ama kiang ah chun lopina kumtuang in um ta hen. Amen, a ti ahi. Lalpa chun thilphalo ei dote zosia lak ah ei hukdok intin, a van gam chu bit tak in ei tun in a, ti chu. Zia chu Thagau Thiangtho in a pui hinkhua mangte'n a heu a, a lungmuanpi ua, a kipâk uh ahi. Tichun midangte â ding le malsawmna ahi thei sek uh ahi. Tuni'n nang bang gual in la um em? Kingaitua hiti, eima chiat i kingaitua ding ahi. I Bible châng simnau Johan bung 10na khan le châng 3 châng 4 in le a gen a, ama chu a kotkhâk vengpa chun a kot a hon piak a, a belamte'n le a aw a hiu a, ama belamte chu a min un a ko chiat a, a puidok sek hi. A belamte chu puidaw suak tak leh a ma-âng un a chia in, a belamte chun a aw a het ziak un a zui sek ui. Tuni'n Pathian thu i hetteu, i zilkhawmteu haw hi i zui uh ahi chun, zia Johan bung 10na châng 3 châng 4 i simnau umte gual hi hi ding i hiu ahi. Ahinla sim ngal, ngaitha ngal, he ngal, i zui diak lo ahi chun, sakei bak nei kitum gual ah, Amalekte'n a thateu gual ah chun um ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni nang Khristian piangthak cha khat in a dik leh a dik lo la hekhen thei em? I hetkhen thei ngai ahi. A dik, a dik lo hetkhen thei ngai a, a dik lo nutsia a dik zui kha Thagau Thiangtho in a pui hinkhua matna ahi. Dik lo ahi ti he kawm kawm bawl tho tho ti kha chu Thagau Thiangtho pui hinkhua kiti thei ngai ngai lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Pathian belamte i hiu a. Belam hon lak ah chun a chau deu, a zawngkhâl deu, a namse deu maw, a thiangtho lo deu um ngei ngei ding ahi. Ahinla, ziate haw ziak ah chu a hon lak la nutsia ahi chun, Setan in a hung bawlchâk ding chu la hi mai ahi ti la kihetmil lo ding ahi. Amalekte'n a tha gual u, sakeibaknei kitum gual ah a nêk zaw ding hawl ah vâk vel Diabol chun hung man ding ahi ti la kihet mai ding ahi. Belam hon lak ah chun a vêl in hung gen ing ka, a zawngkhâl deu, a namse deu, a chau deu, a thiangtho lo deu le um in a. Hilele, amaute haw ziak ah chu kipawlkhawmnate la taisan a, la jamsan ahi chun, ei chingpa, i Lalpa Jesu Khrista belampu pha taisan jamsan bitna um lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tulai mi tamtakte mun khenkhat ah chun, biakin ka kai nuam puai, ama kha khuti, ama kha khati, ti mi tampi ka het um ahi. Ziate haw chu en ding ah biakin kai la hi em? Zia chu la hi chun, Thagau Thiangtho in a pui hilo ding la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Zia chun tuzan hun ah hin, Thagau Thiangtho in a pui hinkhua ti thupi in tamlo in i holim a. Gendaw theilo khop ah Khristian hinkhua mat khâk thei ahi. A pha lam ah le, a phalo lam ah le, gendaw theilo khop ah hinkhua mangte hi ta mai thei i hiu. Ma, la ti ve. I leng ua hin, i mimal mal ua hin kingaitua i tiu. Gendaw theilo khop ah Khristian hinkhua mangte chu hi ta ding i hiu. A pha lam ah gendaw theilo khop ah hinkhua mang le ki um mai thei. A phalo lam ah gendaw ngamlo khop ah Khristian hinkhua mang le ki um mai thei ahi, kian thak i ti. Thagau Thiangtho in a pui hinkhua lote chu taksa in a pui hinkhua ahi, Pathian tawh kimêlmâkna, Pathian doi lam hilo ahi. Kipiakdawna umlo ah chun mite â dingin malsawmna ahiloleh mite â ding ei lamkai in a um theilo himhim ahi ti haw kha i hetmil lo ding ahi. Amalekte'n Israelte a tha gual un, Israelte a thate kha kuate, a phunsete, a ne nuamlote, a zawngkhâlte, a hâtlote, a hon lak ah panglote a hu kha. Tuni'n ganchate a kipat ah i zil lai gual in nusia puai tiu. Kipawlkhawmnate ngaikhawk sêm sêm hitiu. Bit ding i hiu ahi. Mêlma um zing ahi, mêlma nei zing i hiu. Sakeibaknei kitum gual ah Diabol chu a nêk zaw ding hawl ah vâk vêl zing ahi. Ei mat lona dingin a hon lak ah pat in taimang puai tiu. Ama belampu pha huang sung ah um chu bitna ahi, malsawmna ahi, kipâkna ahi, lungmuanna ahi ti i heu ahi. Belam hon lak ah a zawngkhâl deu, a hâtlo, a namsia chu la hi mai thei, ka hi mai thei. Zia chu um tâk inle, zia huang kha nutsia dai tiu, bit ding i hi. Zia huang nutsiana chu mangthaina ahi. Pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, kihen meidil pat in lei hukdam a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia khawvel ah ka um sung ua hin keimau taksa ut dan leh nangma Thagau Thiangtho ah pui hinkhua mat theina mun in ka um u. He Pa, keimau ut dan a um chu la mêlmapa Satan doi dan a lei kha sek ahi ti he a, nangma ei pui dan, nangma Thagau Thiangtho pui hinkhua mang thei dingin nang in ka mimal chiat ua i kithuapi ei panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Mêlma nei zingte ka hiu ti he a, mêlma ancha ka pang lo dingin nang in ei panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Keimau le belam honte lak ah chun a namsia, a hâtlo, a zawngkhâl le ka hi mai thei u. Ahiloleh ka lawi ka paiteu haw lak ah, kochuam memberte lak ah zia gual deu chuleh a um kha le ka um mai thei uh ahi. Ahinla ziate haw ziak ah chu nangma min a kipawlkhawmnate taisan mai lo dingin, haisan mai lo dingin nang in ei panpi a, zia um chu bitna ahi ti hethei dingin ei kithuapi chiat in la kithuapina ka don kit bawk uh ahi. Thagau Thiangtho pui hinkhua mang ah nangma kipâkna, nangma kipâkna lam hinkhua mang thei dingin ka leng tak un ei kithuapi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun, kipâk e.